بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай АллахӀ Деле доьху вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза вай дахкар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла. Кханлерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь дойла. Тахана кху чохь вай гулдарх терра АллахӀ Дала кханлерчу къематденахь Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай. وليس ذلك على الله بعزيز. Вай хьадисаш дуьйцучу, 26-гӀа хьадис тӀе кхаьчна вай. عن أبي بكرة رضي الله عنه. Абу Бакратас дуьйцу, Дела реза хила цунна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла аьлла. ХӀара хьадис харц тоьшалла дар чӀогӀа хьарам хилар. И дуьйцуш хьадис ду хӀара. ХӀун боху Делан Элчано? ألا أنبئكم بأكبر الكبائر, боху цо. Даккхий къинош юкъахь доккха дийца шаьш шуьга, аьлла цо. Гуттар а доккха дийца шаьш шуьга, боху цо. قلنا: بلى يا رسول الله. И санна долу хӀума пайхамаран асхьабашна хаа лууш хилла, цунах ларбалархьама. Дуккха асхьабаш пайхамаре хоттучу хенахь, шаьш ялсамане гӀур долу хӀума дийцахь олий хоттуш хилла. Ӏаббасас тӀе а веана, ша жоьжахатех ларвийр волуш хӀума дийцахь хаьттина цуьнга. Вай жоьжахатех лардийр долуш долу хӀума ду хӀинца вай дуьйцург. Нагахь санна и гӀо гӀиллакх вайгахь дацахь, вайна ялсаманица кхаъ болуш. ХӀун гӀо гӀиллакх ду аьлча, уггар хьалха الإشراك بالله. Иза вайна ма хаъара доккха зулам ду иза. ХӀунда аьлча, إن الشرك لظلم عظيم аьлла дера Дала Къуръан чохь Лукъман пайхамар маттехула. إن الشرك لظلم عظيم, Делаца накъост вар уггар доккха зулам ду хьуна аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай и санна долу зуламах. ШозлагӀниг, وعقوق الوالدين, дена, нанна гӀо хилар. Вай кегий долчу хенахь дуьйна иза дас, иза нанас хьалакхиадо вай, вай цомгуш хилар накхоьруш, вай лаздар накхоьруш, вай шелдалар накхоьруш, денахь а, буса а вайга хьоьжуш къахьоьгу цара, тӀаккха цундела вай, цара вай кегий долуш вайх бина болу къинхетам терра АллахӀ Деле царна къинхетам боьхуш, къинхетам ши тӀам царна хьалха охьа а биллина, цаьрца даиманна дика хила дезаш ду вай. Цхьамма Ӏеламстага дуьйцу, ша шена гинарг ду цо дуьйцуш дерг. Ша вара боху шен кӀенташца чӀара лаца вахана хӀордан тӀе. Хи тӀе бахана-кх уьш. Уьш хи юккъехь болуша, чӀогӀа мох баьлла, ша тухуш догӀа деана царна. Гуттар а и ша дукха гулбелла, шаьш чохь долуш долу иза хӀордкеман, иза лодка эр ду-кх вай цунах, и буха доьдуш, иза шан юкъахь шен ши ког цу юкъа а бахана, чӀогӀа шелбелла хилла иза де. Иза дас боху шен кӀенте тӀаккха. И ши ког хаалуш бац-кх шена аьлла. ТӀаккха иза кӀант хӀун дина, и ша дӀаса а гул, дӀаса а хьаькхна, иза цуьнан ши ког гуче а баьккхина, шен бага а буьллуш цуьнан ши ког бохбина цо уьш. ТӀаккха ша вилхара боху иза дас. Шена цхьа хӀума дагадеанера аьлла цо, хӀунда вилхина ша аьлча, шен нана ша жима волчу хенахь, и цуьнан ког багина хилла, цуьнан багина, ца багина а ца хууш. Ша хӀинца ахь дирриг дира-кх шен нанна боху цо, шен ненан и цхьа пӀелг бен бацара ша бага а биллина, и цӀада а бина, и тобинарг. Амма ахь ша берриге пӀелгаш тоби-кх ахь шен. كما تدين تدان, аьлла цо. Ахь хьо дика хили-кх хьайн деца-ненаца, кханалерчу дийнахь хьо воккхалчул тӀаьхьа хьан доьзал хьоьца дика хир бу бохург ду иза. АллахӀ Дала дика хилчара, дика хуьлучарах дойла вай. Цундела шозлагӀниг وعقوق الوالدين аьлла, гуттар даккхий къиношах доккха ду хьуна ден-ненан гӀо хилар аьлла. Доккхий къиношах доккха ду иза. وكان متكئا боху цо, дӀатевжина вара иза боху, فجلس. ДӀатевжина волчул шен вахьа нисвелла, хьан вахьа хиъна, فقال: ألا وقول الزور аьлла. Харц тоьшалла дар, пуьчаш боттар. وشهادة الزور, قول الزور, пуьчаш боттар бу, вай хьалха дийцара иза, ша пуьчаш боьттина ца Ӏаш, АллахӀ Далла тӀе харцо кхоллар тӀехь ду иза, وشهادة الزور, харц тоьшалла дар ду. ألا وقول الزور وشهادة الزور, юха-юха олуш, юха-юха олуш аьлла цо иза, فما زال يقولها حتى قلت لا يسكت. ДӀасаца ма ца волу хӀара-м, аьлла шена хетталца юха-юха бехара цо иза боху. АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: فاجتنبوا قول الزور. Вай хьалха деш аят ду хӀара, харц тоьшалла дархий, харц лерхий, АллахӀ Далла тӀе харцо кхоллархий, гена довлушний, ларлолушний аьлла. والذين لا يشهدون الزور аьлла. Харцонна тоьшалла ца деш берш аьлла. Харц тоьшалла ца деш берш аьлла. Я харц тоьшалла ца дар диканиг ду, и дар гӀонаг ду бохург ду иза. Аз-зур аьлча, зур бохуш долу дош Ӏарбий маттахь, الباطل, ша ерриге харцо ю. والكذب, пуьчаш боттар ду, и маьӀна долу цуьнан. وسمي زورا, цунах зур хӀунда аьлла аьлча, لأنه أميل عن الحق, бакъонах дӀахьаьвзина йолу дела иза. Нийсонна тӀера мелла гена долу дела иза. ومنه تزاور عن كهفهم аьлла. До, хьегӀа олу моьтту со пещерехь. Цу чохь бисина болу цхьа кегий нах буьйцу Суратул Кахф чохь, я малх царна, церан новкъарло ца еш, дӀанехьа хьажара иза аьлла ду цигахь. Тазавур аьлла дош далийна цигахь. وكل ما عدا الحق فهو كذب. Массо а бакъонна тӀера дӀадаьлла долу хӀума иза пуьчаш бу хьуна, батил харцо ю хьуна, зур ю хьуна иза боху. Массо а бакъонна тӀера дӀадаьлла долу хӀума. Къуртубис боху: شهادة الزور هي الشهادة بالكذب. Харц тоьшалла дар хӀун ду аьлча, пуьчаш буьттуш харцо юьйцуш тоьшалла дар ду иза, ليتوصل بها إلى الباطل, цхьа харцоне кхачархьама, и харцо хӀун ю цигахь юьйцург, мича кхача волу иза харц тоьшалла дина, من إتلاف نفس, цхьана бехк боцуш цӀий Ӏано там бу цо, أو أخذ مال, шен хьакъ доцуш ахча хьаэца там бу цо, шен бакъо йоцуш, أو تحليل حرام, цхьа хьарам долуш долу хӀума хьанал дина, и шена магийта там бу цо, я хьанал долуш долу хӀума хьарам дан там бу цо, муха харц тоьшалла дарца. فلا شيء من الكبائر أعظم ضررا منها, цундела гуттар доккха зе ду цунах. Цуьнан шена хилла ца Ӏаш и зе, массарна дехьа долуш зе ду иза. МуджтамаӀан, обществон дехьа долуш зе ду иза. Цундела Ибну Дакъикъул Ӏийд бохучо боху, хӀокху заманан цхьа Ӏеламнахах Ӏеламстаг ву иза, Дала къинхетам бойла цунах. Пайхамара и шахадату зур, ал-къавлу зур, юха-юха алар, цуьнан терго яр бахьана хӀун дара хьуна аьлча, цуьнан бахьана хила тарло боху цо, أن يكون لأنها أسهل وقوعا على الناس. Нахана юкъахь дукха дожа там болуш хӀума ду иза. Ширк аьлча иза билггал хуьлу, амма хӀара нахана юкъахь дукха дожа там болуш хӀума ду иза. Наха цхьа баш терго а ца деш, атта а дина, дита тарлуш хӀума ду иза боху цо. Цундела и атта хӀума доцу дера, и санна хӀума вайна юкъахь дожа мегар доцу дера, юха-юха олуш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан зе шена хилла ца Ӏаш, нахана иза долу дера. والذي لا يدع قول الزور فليس له أجر في صيامه. И харц тоьшалла Ӏаддуьтуш и вацахь, шен кхобуш долу марханехь ял яц цуьнан боху. لما له من إثم, хӀунда аьлча къа ду цо деш дерг. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من لم يدع قول الزور, харц тоьшалла, харц лер, и Ӏаддуьтуш вацахь, والعمل به, цуьнца Ӏамал ярри, والجهل, فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цо Ӏадуьтуш йолу яамана, цо Ӏадуьтуш долу маларна хьашт вац ша боху цо. И мел чӀогӀа меца Ӏийчи, шена хьашт дац иза, нагахь санна, и шен меца Ӏарх тарра, шен мотт цо ларбеш бацахь. Харц тоьшалла дарххий, пуьчаш боттарххий. «Ад-дину муӀамала», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, дин муӀамала ю, вовше йолуш йолу юкъаметтиг ю хӀара дин. ХӀара дин деа ламаз, деа мархаца чекхдолуш дац. Вай вовше АллахӀ Дала вайга ма-бохху, Делан Элчано вайна ма-Ӏамадарра, вай бусулба динехь вай кхиа ма-дарра, вай хуьлуш дацахь, вай хила гӀерташ дацахь. Вай мел чӀогӀа ламазаш вай дарх, мел дукха марханаш вай кхабарх, нагахь санна вай вовше тешаме дацахь, вай пуьчаш-буч далахь, вай харц тоьшаллаш деш далахь, и санна долу, Дела реза воцуш долу хӀума вайгара долуьйтуш далахь, цуьнан ял ца хуьлу вайна. Вай нагахь санна ял езахь, кхачам болуш АллахӀ Делера ял езахь, вай АллахӀ Далла Ӏибадат дича, вай ламаз дича, и ламаз даре терра кхидолу вон хӀума вай Ӏад ца дитахь, вай вовше дика ца хилахь, вай вовше тешаме ца хилахь, хьал дика хир дац вай. АллахӀ Дала харц тоьшалла дархий, вай маттехула Дела реза воцучу хӀума, муьлхха хӀума далийтархий, АллахӀ Дала лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.